Hi guys, welcome back to my YouTube channel b.boys creation. आं दिनै नोंसोरनि थाखाय गोदान भिडिअ लानानै फैदों। बे भिडिअखौ नोंथांमोना गासैबो जोबजासिम नायजोब। बे भिडिअआ जाबाय श्री हरिमन्दिर माखिबाहा सभा महोत्सबनि। बेयाव मेलाया गेदेरथार जादोंमोन। जों बेखौनो नायनो थांदोंमोन। नायनो थांनाय बाजिनो भिडिअ बानायनो साननानै नोंथांमोननोबो दिन्थिनो साननानै भिडिअखौ बानायनाय जादों। जाहाथे नोंथांमोना बे भिडिअखौ जोबजासिम नायलाङो गासैबो। भिडिअखौ नायनानै मोजां मोनोब्ला चेनेलखौ साबस्क्राइब खालाम आरो लाइक शेयार कमेन्ट खालामनानै होबानो जाबाय। बेनो जाहैबाय श्री हरिमन्दिर माखिबाहा। बे भिडिअखौ जोबजासे नायलाङोबा गाननाय जोमनाय, दानाय लुनाय, आलना फालें, खासि खुरै, सना गना गासिखौबो नुजोबनो मोनगोन। बिराद मोजां मोजां बुस्थु फाननो लाबोदों बेहाय मेलायाव। गासिबो मोजाङै जोबजासिम नायलांजोबबानो जाबाय। नैबेयो जाहैबाय कमिटिनि रुम। नैबेयो जाहैबाय औवाजों बानायनाय हेबनाय सराय। मन्दिरा जोबोर गोजौथार। Always been this wrong or this bad, but after some time I realized you and I were in the match. You should have loved me better, should have loved me better, 'cause we might still be together. नैबेयाव सिंगारा सल' खननायाव मोसागासिनो मानसिफोरा। नैबेयो जाहैबाय प्रग्राम स्टेज। बेयाव सिंगारा सल' खनगासिनो। जों दा मेलानि गेजेराव हाबबोबाय। नोंथांमोना नायलांदों मेलायाव मा मा मुवा बेसाद फानदों बायदों मानसिफोरा। मा मा फानदों मा मा मादों गासिखौबो फारसेनिफ्राय खोन्थाजोबलांनो हानाय नङा। नोंथांमोना फारियै नायलांनानै नायलांबाय थाबानो बुजिगोन। बे लाइनजों गथ'फोरनि गेलेग्रा मुवा, माला, सना बिदि फानग्रामोन आरो। नैबेयाव हिनजावफोरनि मार मोजां मोजां बुस्थु दंसोयो। वाव, माइसि मोजां मोजां बुस्थुलाय। बाइक सलायनायफोराव ससमा गाननोबो आरो नुयो मोनगोन। मार मानसि जासोगारदोलै ना फुजायाव। बाप्पा इदि मानसि नुफेरामोनलै मेलाफोराव। बेफोरलाय मा जाखोब्रा, जियालाय मा जि बियो। नुबायना लोगोफोर मेलायाव मा एसे मानसि जादोंमोन, माबायदि मानसि। जि जोम गस्ला जि सब मोनजोबो बेयाव नांनायखिनि बुस्थुखौ। आग्ला मानसिलै। बिदि मानसि जायो नालाय एसे गोबां। दिनै लास्ट फुजामोनलै लोगोफोर, ओंखायनोथ' मानसिया बारा जादों। आंबो लास्टखायसो फैदोंमोन नालाय। नायलांबाय थादो लोगोफोर फारियै गासिखौबो।
याव गाननाय सना बेसे नांगोना इयाव नायनानै बायना ला लोगो। नै बेयाव सेखा खदाल रुवा जि नांगौ बे गासिबो मोनजोबो। सोरनोबा आरो दखना जि दानो नांगौबा नै बेयाव ताथाल मोननाय जागोन। इसान सोंग्रा सफा पालें रल जानोबा बरिया साफायाव खादोलै रलखौ नै। I've been stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. You know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry, I don't wanna think every night about how we've been so blind. So upset, I'm waiting till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain, I don't wanna waste all our time wondering if we're right. I've been waiting for a sign, wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign, I don't want you going away. I've been waiting for a sign, wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? You want it for us, even though you don't wanna say it. You've been saying it softly, with no words. You whisper with your eyes. I'm waiting for you, just waiting for you to give it enough. You know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love, baby. Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry, I don't wanna think every night about how we've been so blind. So upset, I've waited till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain, I don't wanna waste all our time wondering if we're right. I've been waiting for a sign, wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign, I don't want you going away. I've been waiting for a sign, wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? Don't you feel the same? Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry, I don't wanna think every night about how we've been so blind. Some say I'm waiting till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain, I don't wanna waste all our time wondering if we're right. I've been waiting for a sign, wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign, I don't want you going away. I've been waiting for a sign, wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? Don't you, don't you, yeah. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you